Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, kembali lagi di channel Calon Peternak bersama saya Esa. Makasih yang udah video ini. Semoga teman-teman dimanapun berada yang selalu setia ya memantau channel Calon Peternak dalam keadaan yang sehat dan sejahtera ya. Amin. Di video kali ini kita akan bahas tingkat efektivitas dari kedua jenis obat pada ayam yang sakit. Contohnya seperti sakit saluran pencernaan atau pernapasan pada ayam. Biasanya kalau ayam sakit kadang bikin pusing kepala ya kalau nggak sembuh-sembuh. Nah, kita bakalan bahas ampuh mana sih obat ayam yang caranya itu disuntik atau diinjek ya, dibandingkan dengan pemberiannya kaplet atau melalui mulut gitu. Nah, untuk pembahasan selengkapnya simak video ini sampai habis. Meski terkadang bahan atau kandungan dari obat-obatan ini nggak jauh beda ya antara obat kaplet dan obat injek ini, tapi menurut pengamatan saya pribadi, tingkat efektivitasnya itu cukup berbeda antara obat yang diberikan melalui mulut dan yang diberikan melalui suntikan atau injek. Jika pemberian obat kaplet ini biasanya proses kesembuhan dari ayam yang sakit itu bisa saya rasakan agak lebih lama jika kita obati dengan pemberian obat kaplet dibanding dengan pemberian obat yang kita berikan melalui suntikan atau injek. Mengapa bisa seperti itu? Dari beberapa referensi dan pengalaman pribadi yang saya rasakan sendiri ya, tingkat efektivitas dari kedua jenis obat ini memang demikian ya. Jadi obat yang diberikan melalui suntikan itu lebih cepat bereaksi dan menyebar ke seluruh tubuh. Dan lebih ringkasnya, kalau obat injek, daya bertahan obatnya di tubuh ayam ini bisa cukup lama, yaitu kurang lebih 3 harian lah. Jadi cukup satu kali kita suntikan kepada ayam yang sakit, cukup satu kali suntikan sampai 3 hari ya. Jika belum sembuh ayamnya, kalian bisa suntik lagi. Berbeda lagi sama obat kaplet. Kalau obat kaplet yang diberikan dengan cara dimakan itu, proses obat untuk bereaksi di tubuh ayam itu lumayan memakan waktu yang cukup lama karena perlu jeda waktu buat si ayam itu mencerna obat ini ya. Selain itu, kalau obat kaplet pemberiannya harus berulang, minimal biasanya itu dosisnya 2 kali sehari, pagi dan sore. Jadi cukup repot juga untuk memberi makan obat sama ayam yang sakit kalau ayam-ayam yang kita pelihara itu banyak gitu. Nah, kemarin ada beberapa ayam-ayam yang kena ngorok ya di kandang dan udah dikasih obat kaplet pagi dan sore selama 3 hari nggak sembuh-sembuh. Lalu saya ganti pakai obat injek. Ternyata cuma 1 hari ngoroknya itu reda, alhamdulillah teman-teman. Tapi uji coba itu nggak jaminan ya kalau obat injek ini lebih bagus. Soalnya sebelumnya udah saya kasih obat kaplet juga, baru saya kasih obat injek gitu. Kalau pengen cek efektifnya ya kita kasih obat injek atau kaplet dari awal, jangan berubah-ubah sampai si ayam benar-benar sembuh dari penyakitnya gitu. Nah, meskipun terkadang kandungan zat dari obat-obatan ini cenderung sama ya, tapi jika berbeda cara pengaplikasiannya, tentu hasil dan waktu yang dibutuhkan itu saya rasa berbeda. Bicara soal harga, biasanya sih memang obat-obatan injeksi itu lebih mahal ya dibanding obat kaplet. Jadi sesuaikanlah kebutuhan obat-obatan ayam teman-teman, mau pakai obat kaplet atau obat injek atau suntikan ya. Perlu teman-teman ketahui ya. Bahasan kita kali ini saya dapat dari pengalaman pribadi dan beberapa sumber referensi yang ada. Jadi kalau ada yang punya pengalaman berbeda tentang mengobati ayam yang sakit pakai 2 metode tipe obat ini, kita bisa bahas di kolom komentar ya, di bawah, di kolom komentar di bawah. Biar kita sharing, biar kita makin paham gitu. Oke teman-teman, silahkan tarik kesimpulan kalian tentang keampuhan 2 jenis obat ini di kolom komentar ya, karena berbagi itu indah. Sampai jumpa di bahasan selanjutnya. Jangan lupa subscribe channel Calon Peternak. Terima kasih, salam satu hobi.